Bueno, a continuación le presentamos nuestra máquina multifunción. ¿Por qué le decimos multifunción? Porque podemos elaborar nuestras llaves tubulares, nuestras llaves multilook o de punto, nuestras llaves de regata o también conocidas como mapa. Y a continuación le vamos a presentar las características de nuestra máquina. Podemos abrir nuestra tapa superior y podemos conocer, vamos a divisar lo que es el motor, nuestra banda y nuestro eje. Acá le presentamos nuestra manija de eje de movimiento vertical, que consta al movimiento para abajo y tanto para arriba. Tenemos acá nuestra manija de movimiento circular o de izquierda hacia derecha, o tanto para el fondo o tanto como para adelante. Tenemos nuestro tornillo de fijación que nos ayuda a hacer lo que es las llaves de regata o, como le decimos, de mapa. Tenemos nuestros pulsadores tanto para hacer movimiento de la máquina, prender el encendido o encender tanto la luz. Presentamos también nuestra barra de nivelación, que esto nos ayuda para nuestras llaves tubulares. Tenemos en este lado también dos tornillos que nos ayudan a la fijación o ajuste de nuestro tope o de nuestra fresa, tanto como ajuste o desajustarlos. Tenemos dos mordazas y dos mariposas para igual ajustar nuestra llave o viceversa, desajustar. Tenemos por acá nuestro tornillo también de ajuste de mesa, que ya no va a ser el movimiento circular nuestra manija, sino va a ser de atrás hacia adelante. Bueno, a continuación presentamos nuestros accesorios con lo que viene nuestra máquina multifunción. Presentamos lo que son 6 topes que tenemos en cada lado: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y tenemos 6 fresas: 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Y tenemos una banda de repuesto para lo que es para nuestra máquina en caso que se nos llegue a romper nuestra banda, como lo podemos ver. Tenemos una llave para ajustar y desajustar nuestros topes o nuestras fresas. Aquí también tenemos un tope, sea para nuestras llaves que no tengan tope, como lo vamos a ver a continuación. Ponemos nuestro tope y ponemos nuestra llave. Bueno, ahora vamos a identificar la fresa y la guía con las cuales vamos a elaborar nuestra llave. A continuación vamos a ver cómo elaborar una llave de punto o multilog. Vamos a elegir nuestra fresa y nuestro tope. Nuestro tope sería muy sencillo. Vamos a ver el tope
que nos puede ingresar de esta manera. Este sería nuestro tope. ¿Y cómo identificamos cuál sería nuestra fresa? Muy sencillo, porque vamos a buscar una figura similar, como lo podemos ver en el video. Este sería para la confección de nuestra llave multiloop o de punto. Acá también podemos ver la otra llave multiloop que son especiales o de punto, como les podemos decir, que sería nuestra fresa. Bueno, en este caso vamos a identificar cuál sería nuestro tope. Podemos utilizar dos maneras: un calibrador, o podemos utilizarla simplemente visualmente identificándolo. Podemos ver con nuestro calibrador, medirle, y podemos buscar, igual sea viceversa, nuestro tope en nuestra fresa, y podemos verla que este sería nuestro tope, o visualmente lo podemos identificar así o de esta manera, que podemos ver que tiene el mismo espesor, y en el lado contrario también el mismo espesor. Esto sería por las llaves multilock o llamadas de punto. Vamos a ver nuestras llaves para elaborar nuestra llave de mapa o regata. Vamos a ver cuál sería nuestra fresa y cuál sería nuestro tope. Vamos a identificar que este sería prácticamente nuestro tope, porque podemos verlo. Igual podemos coger nuestra llave y verle si es el espesor, o podemos verla si este acá sería nuestro espesor, como lo podemos ver en la pantalla. Entonces tenemos identificado nuestro tope. Vamos a identificar nuestra fresa. Nuestra fresa podemos hacer lo mismo con el calibrador o visualmente. Visualmente podemos verlo así, o podemos verla en nuestra llave, siempre que se deslice fácilmente sin ningún problema. Esta sería para nuestras llaves, que sería de regata o de mapa. Como podemos tener también otra que sería el espesor un poco más ancho con nuestra tope, como lo podemos ver así. Sería también para otras llaves de mapa o de regata. Vamos a identificar para nuestra llave, que sería para nuestra llave tubular. Nuestra llave tubular no vamos a necesitar un calibrador, sino lo vamos a hacer visualmente. De esta forma vamos a ver nuestra espesura o nuestro ancho de cada diente o cada orificio que tenga nuestra llave tubular. Entonces vamos a hacerlo visualmente, que no tenga, ver que entre perfectamente y no tenga movimiento alguno para ningún lado, sea ni izquierda ni derecha, sea que se quede, tenemos que ver que se quede fijo, como lo podemos ver en todos los orificios, se queda fijo. Ese sería, y para identificar
sería mismo como les dije, visualmente también lo podemos hacer. Y así sería nuestra fresa para hacer una llave tubular. Y esta también nos podría ayudar en casos de llaves más pequeñas o también de regalo. A continuación vamos a hacer una llave multilock o llave de punto. Vamos también a identificar nuestra fresa y nuestro tope, para lo cual ya los tenemos aquí y vamos a ver cómo los identificábamos, como lo decíamos anteriormente. Vamos a tener también un tope para las llaves largas que no tengan tope y nuestra llave para ajustar y desajustar la fresa. En este momento vamos a ver nuestro tope, que es este sería un tope para las llaves multilock o conocidas como de punto. Vamos a identificar cuál sería nuestra fresa. Como lo vimos anteriormente, solo sería por la figura, como lo podemos ver. Una vez identificado nuestra fresa y nuestra tope, vamos a proceder a poner. Primero tenemos que ver que estén desajustados nuestros tornillos de ajuste para nuestro tope y para nuestra fresa. Y como lo decíamos, el lado derecho sería para nuestro tope y el lado izquierdo para nuestra fresa. Entonces, ¿cuál en este momento vamos a proceder a colocar nuestro tope? Procedemos a ponerla y ajustarla. Ajustamos. Una vez ajustada, vamos a proceder a poner nuestra fresa. Vamos a hacer un leve ajuste y vamos a mover nuestra mesa para poder calibrar con nuestra mordaza con mucho cuidado. Va a ser un ajuste mínimo hacia abajo y vamos a proceder a ajustar la fresa y el tope. Tenemos que ver que esté en un mismo nivel la punta de la fresa y la punta del tope. Ahora vamos a proceder a abrir nuestras mordazas y vamos a proceder a poner nuestra llave original en el lado derecho. Si la llave es un poco larga o un poco más corta, vamos a proceder a fusionar con un tope. Tanto podemos ponerlo en la parte de acá, de acá o de acá, según el largo de la llave. Pero para esta, las llaves que a veces no tengan un tope o sean un poco más largas, procedemos a ver el tope. Ponemos nuestro tope y ajustamos nuestra llave haciendo una presión hacia abajo y apretamos. Lo mismo procedemos a poner el tope en el lado de la llave a confeccionar y vamos a poner nuestra llave haciendo un ajuste hacia abajo y vamos a ver que esté apretado y vamos a proceder a sacar el tope.
Una vez ya puesta nuestra llave original, vamos a proceder a hacer desde acá y hacer todos los detalles que vamos a ver. En los círculos o redondos vamos a proceder a hacer siempre del lado contrario de las manecillas del reloj, como hago aquí y acá. Entonces encendemos nuestra máquina. Eso sí, nunca olvidar nuestras. Terminando. Ahí procedemos a apagar nuestra máquina. Ya hemos terminado el lado de la llave. Limpiamos un poco de la limalla y vamos a proceder a elaborar el siguiente lado, siempre poniendo nuestro tope, haciendo el ajuste y lo quitamos y elaboramos el siguiente lado de nuestra llave vinculada. Bueno, ahora procedemos a retirar la limalla de la máquina y para probar nuestra llave. Vamos a proceder a retirarla. Tenemos los cortes por los dos lados y vamos a proceder a probar. Que no abre sin ninguna dificultad.
procedemos a probar aquí la llave original. Ya hemos tenido la capa de llave multilock o tubular. A continuación vamos a hacer una llave de mapa o de regata. En esta ocasión vamos a hacer de un Volkswagen, del switch de un Volkswagen. Primero vamos a identificar nuestro tope y nuestra fresa, para la cual vamos a elaborar esta llave. ¿Cómo la identificamos? Cogemos nuestro tope y nuestra llave original y hacemos un leve movimiento que entre sin ningún problema y pueda circular. A la vez, también, como lo dije anteriormente, podemos ver por el calibrador o podemos verlo a simple vista que sea del mismo espesor, como lo vemos a continuación. Y comprobamos también que circule por nuestra llave sin ningún problema. Aquí también podemos utilizar nuestro tope para hacer la llave y tener mayor seguridad. Procedemos a abrir nuestra mordaza, moviendo lentamente nuestras mariposas para ubicar nuestro tope, como lo dijimos anteriormente, en el lado derecho. Procedemos a mover un poco y a apretar. Vamos a poner nuestra fresa en el lado izquierdo. Y vamos a bajar nuestra manija y ver que estén a la misma altura tanto el tope como la fresa. Vamos a proceder a ajustar nuestra fresa y nuestro tope. En este momento vamos a poner nuestra llave original en el lado donde está nuestro tope y podemos ajustarlo. Podemos guiarnos por nuestra cejita de la llave y ajustarlo, o a veces, si es una llave lisa, podemos utilizar nuestro tope o un poco la llave larga. Procedemos a poner nuestra llave o matriz y ajustar, y haciendo una leve presión, y podemos comprobar a veces con nuestro tope, si es que vemos un poco más larga la llave. Procedemos a ver mismo nuestra llave y proceder a poner el tope. Porque vimos que la llave estaba un poco más larga. Apretamos, retiramos nuestro tope y nunca nos olvidemos de poner nuestras gafas para elaborar la llave. Siempre vamos a empezar por este lado y hacerlo muy suavemente, sin aplastar mucho la fresa, porque podemos tener fricción o podemos dañar la fresa, y hacerlo varias pasadas las que sean necesarias.
haciéndolo muy suavemente. No necesitamos aplastar la pieza, tratar de hacerlo muy profundo. Vamos pasándola y cada vez que pasamos le aplicamos un poco hacia abajo para que nos vaya dando más profundidad y así evitar no dañar nuestra pieza. Apagamos nuestra máquina y vamos a limpiar la limalla para proceder a hacer el lado contrario. Procedemos a quitar nuestra llave y así podemos poner nuestro tope y ajustar nuestra llave. Vamos a empezar desde la punta. Hacerlo muy suavemente, la presión hacia abajo. Vamos terminando nuestra llave, vamos haciéndole un poquito presión y detalle. Limpiamos la limalla con nuestra llave y vamos a ver nuestro cilindro. Es la llave que hemos hecho en este momento. Y acá tenemos la llave original, que ya podemos ver que nos funciona perfectamente. Hemos hecho una llave de un Volkswagen, que es llave de mapa o de regata. A continuación vamos a confeccionar una llave tubular.
para lo cual vamos a elegir nuestra fresa y nuestro tope. Como lo indicamos anteriormente, cogemos nuestra llave y cogemos un tope y vamos a ver que no tiene ninguna movilidad y sabemos que este es nuestro tope. De igual manera vamos a elegir nuestra fresa. ¿Cómo podemos saber? Bien por calibrador o también visualmente, que podemos verlo así, que tiene el mismo espesor. Bueno, ya sabemos cuál es nuestra fresa, nuestro tope. Entonces vamos a proceder en la máquina multifunción a abrir nuestras mordazas moviendo nuestras mariposas, por lo cual nosotros vamos a saber dónde poner nuestra llave. Sacamos nuestras paletas que son de protección. Una vez abierta, ya tenemos un espesor de lado y lado para ingresar nuestra llave, al igual nuestra fresa. En el lado derecho vamos a ubicar lo que es nuestro tope. Podemos ponerlo hasta donde nosotros veamos una altura conveniente y vamos a proceder a ajustar. En el lado izquierdo vamos a proceder a poner nuestra fresa. Y vamos a proceder a calibrar nuestra máquina para elaborar nuestra llave tubular, por lo cual vamos a utilizar nuestra mordaza como punto de calibración. Vamos a poner nuestro tope y nuestra mordaza al mismo nivel. Vamos a hacer un leve ajuste con nuestra manija vertical hacia abajo y ver que esté en un mismo nivel tanto la presa como el tope, y ajustamos. Podemos ver que ya está calibrada nuestra presa y nuestro tope. Ahora vamos a proceder a poner nuestra llave a confeccionar y nuestra llave original. Vamos a ingresar de abajo hacia arriba. Podemos poner nuestra llave original o nuestra llave a confeccionar. Y para eso vamos a utilizar nuestra barra de nivelación. Ponemos a la altura de la llave y de abajo hacemos un leve movimiento que quede totalmente ajustado hacia nuestra barra de nivelación sin que tenga ningún tipo de aire, como lo podemos ver. Ahora vamos a proceder a poner nuestra matriz, que lo vamos a hacer de igual manera desde la parte de abajo hacia arriba. Vamos a ponerla, ajustarla, y vamos a utilizar nuestra barra de nivelación para ver que esté totalmente calibrada. Subimos un poco y vemos que no haya ningún tipo de aire, como lo podemos ver. Y ya teniendo esto, corremos nuestra barra de nivelación para hacia atrás y vamos a elaborar nuestra llave.
Primero tenemos que ver que nuestra presa y nuestro tope puedan pasar encima de la llave sin ningún problema. Y vamos a empezar desde este punto y vamos a terminar a hacerlo circularmente y vamos a terminar en ese punto de acá, igual viceversa. Nuestra llave estará terminada. Para esto vamos a utilizar, como dice en nuestra máquina multifunción, unas gafas, como lo tenemos en la parte superior. Entonces procedemos a poner nuestras gafas de protección y vamos a encender la máquina. Una vez ajustada, vamos a proceder a hacerla la movimiento vamos a hacer de arriba hacia abajo, de arriba hacia abajo, solo hasta donde esté el tope. Apagamos nuestra máquina, vamos a retirar un poquito lo que es la limalla y vamos a retirar nuestra llave y vamos a probarla, que abre sin ningún problema y fue elaborada correctamente. Eso fue una llave tubular y procedemos a sacar nuestra llave original.